Considera, alma, en esta primera estación de la casa de Pilato, donde fue rigurosamente azotado al Redentor del mundo, coronado de espina y sentenciado a muerte. El primer, expedición, Ako, Ñandejára, Oikóramo, Guare, los 12 apóstoles, Cuera, Reheve, Osẽ, Oho, Osepultura, Naresau, Hag̃uahẽ, Hag̃uamaramo, Ojecha, Ha'eño, Mi, Peteĩ, Oho, Og̃uahẽ, El burro, Mi ári, En aquel, monte, Calvario. Ha upéramo, He'i, Hese, los judíos, ¿Quién sabe este hombre mba'e apohápa? Ha upéramo, ojagarra, oipokua, ha ogueraha de prisión Ñandejárape en la justicia. Ha upéramo, oporandu ichupe Pilato, Nandéipa aipo el Padre eterno ra'y ajevéramo ko che sala ojadorapa? Ha upéramo, he'i chupe Ñandejára, Marãve piko che amombe'u chéve ndéve, si ja ndéma ningo rehenói la che rérape. Ha upégui oje'ói oike en la plaza pública de Jerusalén rupi oñemboharái ningo hese ohóvo guerahave. Ha upéramo ohecha ichupe peteĩ kuña karai hérava Verónica, ha ojagarra el palla ha osẽ hapépe ohovahýi ichupe ha he'i, Néi, ko'ág̃a peraha jevy jepe ohecha jeýmane siquiera haperã. Ág̃a upégui imandu'a Verónica ha he'i, Oime nimbo ku prójimo oho asy eterei va'ekue hína tanohẽ ko hovahýi mi haguére ha tama'ẽ mi jey hese he'i ha oguenohẽ oipyso el palla ha ojekuaa hese mbohapy tova rãnga, las tres personas distintas que son el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Aquel divino Cordero, el Señor sacramentado, Hijo de un Dios verdadero, sea bendito y alabado. Está en el altar potente un divino sol de luz, todo un Dios omnipotente, el Santísimo Jesús. A ti sacra que adoremos, oh regalado manjar, postrado hoy te alabemos, sacramento y del altar. A qué precioso buscado, gustoso pan de alegría, sea bendito y alabado también la Virgen María. Alabemos con anhelo, con alegría y sonora de aquella reina del cielo, que es nuestra Madre Señora, la muy santa hija del Padre, del eterno esposa amada, pues para ser de Dios Madre, concebida inmaculada. La serpiente se humilla y no libre de su mal, es María y su manchilla sin pecado original. Saludémosla con voz amorosa y celebrante, escogida pues de Dios en aquel primer instante. Ensalcemos la grandeza y la Virgen celestial, bendiciendo la pureza en su gran. reza de noche y día, y a su madre.